E ta un reto nobo e tabata pa mi ora mi a kuminsá kuné, pasobra meskos ku hopi di mi koleganan a bin for di Hulanda pa traha riba sala di operashon, anto banda di esei nos a haña e reto òf e oportunidat pa kuminsá traha riba e air ambulance. Anto e ta un parti hopi pisá pasobra bo mester por switch hopi lié. Entre traha riba tera anto bai bula ku un pashènt anto ta bin hopi kambionan fisiológiko ku bo tin tene na kuenta ku e pashènt pa tur kos bai bon pero mi ta hopi agradesido ku mi tin e chèns pa traha e trabou aki tambe. Si esun ku bo ta haña den hospital esei hopi bia bo tin tur bo loke e materialnan ku bo mester pa bo traha ku e pashènt mas mihó posibel, pero ora bo ta den un avion loke bo por bai kuné ta hopi limitá, anto si algu inesperá pasa ku e pashènt bo tin ku traha ku e materialnan ku bo tin, anto esei por trese hopi retonan kuné. Bon, esun nobo di mes manera bo ta mira nos por para den dje, nos por move, nos por atendé ku dos pashènt pareu, anto esun bieu nos por a bai ku un pashènt so. Esun bieu tabata bula un tiki mas lihe, esaki ta bai un tiki mas slow, pero dor ku nos tin un tiki mas luga pa traha e pashènt, anto nos tin kapasidat pa hiba mas kos tambe, e ta bira algu nobo tambe pa nos move bai mas mihó den futuro kuné. Bon, nos ta hopi kontentu i hopi gradesido ku nos tin e oportunidat pa tin Sarpa pa e provider nobo pa nos. Anto nos ta kontentu ku nos por sigui kuné pa drenta futuro bon ekipá pa sigui yuda pueblo di Boneiru, Aruba, Kòrsou, Saba, Sint Maarten i Statia.